Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai ’nduikeu zie 5 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Kohima Naga Heritage Village Kisama ge naka Hornbill Festival henaikum tingkum 2024 gu lung 25 kahangiebe ge Sumime gu Morung hangseuki ge hezau zo lei ze sapatbe lam ge Sumi Hoho zaine Kohima Sumi Hoho KSH me ne ’nzenai summai ge rangchichak kai ze naka Nagaland Kohima Naga Heritage Village Kisama ge Hornbill Festival lung 25 henaikum tingkum 2024 gu kahangiebe ge Sumime gu hangseuki Morung ge kamneube mro kecham chambe zaine chipau ruage hezau du zo mak lei ze kacheu de lei. Zaine aipau sam Sumi Hohome ne rangchichak kaibe ze Western Sumi Baptist Aku Kuhau Kuka Kulu WSBAK, zaine Sumi Baptist Aku Kuhau Kuka Kulu SBAK, zaine Sumi Aipuyemi Baptist Aku Kuhau Kuka Kulu SABKM ne Sumi Hohome je henaikum Hornbill Festival kahangiebe ge hangseuki Morung Sumi ki ge hezau kamneube mro zo mak ze ’nting ze nam ze kamton de ra hangge ranggai beibe lam gene lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge henaikum Hornbill Festival kahangiebe ge state gu government ne hezau zo ra hangge lun ra hanggene Nagaland Christianme ne lungpui ting ze bambe bam hezau zo ra hangge zaine sak ra hangge nam ze kamtobe gu hingde NLTP Act ze lokat hangge tew ’nsau gai de lei. Zai aipau lam ge Nagaland gu Minister Temjen Imna Along ne sa ze, naka Nagaland ge hezau nam ze kamtobe gu hingde NLTP Act lokat hangge tew ’nsau gaibe za, naka ngi tat ze bambe Hornbill Festival ge kedeireibe bam kecham cham gene du, zai Indiarambe bam kecham cham gene du hesang chang ze, tebeitew wang ze ’ngkia mi ra hangge changbe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine aipau sam ze Nagaland gu Minister Temjen Imna Along ne Hornbill TV ge ma ’nsapaume suage rang gai de lei. Nagaland Baptist Church Council, NBCC me ne, naka state gu government ne Hornbill Festival kahangiebe ge hezau zo ze sak ra hangge nam ze kamtobe NLTP Act hingde ze lokat hangge tew ’nsau gaibe lam ge lu gailak ze oppose tew beibe ziegene. Zaine kedeirei ge culture hengi ruage ngi dilangbe Nagaland ge chuna hezer leine wang hero ze ngi tat ze bambe henaikum tingkum 2024 gu lung 25 25th edition of Hornbill Festival 2024 ze tattibe ’nduikeu zie 1 mai ge ngi chu ze ’nzenai ’nduikeu hezie 4 summai ge hezie pa 4be zaine mai ’nduikeu hezie 5 bamai ge hezie pa 5be chang de lei. Zai ’nzenai ’nduikeu hezie 4 summai hezie pa 4be ge hezat leine meki meki gu tingtie ge anui pau paî se lung ze ring ra hangge ’ndaigum ze tâtew ze lung mei, zaine anui pau paîme kahangibe ting ge ’ndaigum ze helim tew mei, ’ndaigum ze bam mei, zaine kecham chambe anui pau paî telung sie ramme teilia ze tewliabe program bam lei ze kacheu lei. Zaine Guinea human rightme ne sa ze South East Guinea Soccer Stadium ge tattibe ’ntak mai ge ’nggitpui kantabe gene chige gu ze supporterme bau kena kakge kakebuakbe kakeleube kedibe patbe gene naka ziemmena 135me chai chang de lei ze kacheu de lei. Kerai mai ge mina hang 56 runne chai lei ze lia de lei kagene naka ’nnum mak luisuibe gene ziemmena aiki chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chige ziemmena 135me chai dibe ruage chai kangkiebe ze stadium gene henapoint ramme penui tingkum 18 gene pangkang kau ne chai kangkie lei ze kacheu de lei. Zai Guinea human rightme ne sa ze nakaria changbe ziemmena hang 50 peireime takai dibe bam chi mak ze larei lei ze du sa lei. Zaine North East State Assam hangge du mati mak ze Dibrugarh benai Guwahati kakge pak ’nrui ra hang gari tibe i kaksangbe Vande Bharat Express ngau gu de lei ze kacheu de lei. Ma ’nsapaume ne sa ze makum tingkum 2025 ’ncheukeu suage latpat leu gu de lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne ’nzenai summai ge Assam ge mâtewbe bam restaurant zaine hotels zaine ziemmename heruang wang hero ze kahangibe bam public events ge ketum zi tewta leusi ra hangge nam ze kamtu ra hang rangba gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau hingde rangba gaibe ze ketum zi tewta rabe gu hingde state cabinet ge hero bambe gene kamkeu gai lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze, pesuangka ge ketum zi tewta ra hangge hera ze kakellumbe bam temples taige runne kamkeu gai de lei, kagene naka â hero bambe bam zai ziemmename wangkanduibe bam hotel zaine restaurant aigumbe ramme ge du tewchi lak de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge tingkum 2021 gu hingde gene ketum zi zai ketum zi gu kero ramme ze zu ra hangge zai lui ra hangge Hindu, Jain, Sikhme bambe bam gene, zaine ketum zi tew makme hezatme bambe bam gene lun mak lei zai nam ze kamto de lei. Chirunne mak ze temple zai religious gu institution gene tat ze kilometer 5 gene pelungme â lun mak lei, nam ze kamto lei. Zai Indiaram gu government ne ’nzenai sum mai ge Rajya Sabha sam kahekibe bam ge rangba gai ze tettibe tingkum 5 lungge Central Armed Police Forces, National Security Guards zaine Assam Rifles sipaime mina 700 peireime hechit siabe gene chai chang lei ze acheu, zai penui runne penui ta bam gene resign zaine voluntary retirement tat tibe ze 55,555me tat chang lei ze kacheu de lei. Zai Minister of State for Home Affairs Nityanand Rai ne pechu samneubeibe sam kak ze hechit siabe gene CAPF, NSG zai AR sipaime 144me tingkum 2020 kum ge chai lei ze acheu, 157me tingkum 2021 kum ge, 138me tingkum 2022 lungge, zaine 157me tingkum 2023 kum ge, zai 134me henai kum tingkum 2024 ge lei ze kacheu de lei. Pelane cases patchangbe tingkum 5 lungge 730 pat lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze voluntary retirement tat tibe CAPF, NSG zaine AR sipai gene 47,891 lei ze acheu, zai tingkum 5 lungge penui ta bam gene resign tat tibe ze 7,664 lei ze kacheu lei. Zai na kariak kechangbe du Indiaram ge cities ruage heba ze ka ze sialangbe ze Delhi NCR ne rei lei ze kacheu de lei. Delhi NCR ge tingtie gene du heba ze ka ze kalui ziemmename mechui lu gai ra hangge du lusia ze bambe bam ze na kariak changbe pelui ze la rei lei ze kacheu lei. Indiaram ge cities ruage heba ze ka ze sialangbe ze Delhi NCR rei lei ze sa lei. Zaine Manipur ge business tewme, zaine government tâtewme ramme dagene, charangang kie ze kedung tewme, mina hang medaime je security forces, sipaime ne kakching gisri gene, nîm kakdai lei ze kacheu lei. Zaine Maharashtra State gu Chief Minister chang dai ra hangge BJP gene Devendra Fadnavis je kelang gai de lei. Zaine Caretaker Chief Minister of Maharashtra Eknath Shinde je Deputy Chief Minister hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Eknath Shinde ne pe tabam hangge Deputy Chief Minister tabam pei beibe ze ’nzenai sum mai ge peu gai ze, namai ba mai ge pe tabam ge tew ’ntip kaibe tâtew gu lei ze kacheu lei. Zaine centreme ne ’nzenai sum mai ge sa ze Indiaram ge pelane district 783 bambe ge mobile internet gu 5G services deitau dibe ze zaine bam dibe ze 779 district ge la de lei ze kacheu lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum.